Olá, telespetadores, bem-vindo novamente mai iha programa Jornál Semanáriu. Hodi asiste fila fali informasoens importante kona-ba Timor-Leste ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira notísia kona-ba Estadu Timor-Leste komemora loron eroi nasionál, no mós Prezidente Repúblika preokupa Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019, ne'ebé la fó prioridade ba setór agrikultura. Tuirmai, ita bá akompaña hamutuk. Estadu Timor-Leste komemora loron eroi nasionál ho Marsa da Paz, husi Palásiu Prezidensiál Repúblika, Bairru Pité, ba Rotunda Comoro. Iha segunda, loron 31 fulan Dezembru tinan 2018, Estadu Timor-Leste komemora loron eroi nasionál no selebra ba dala 40 saudozu Nicolau dos Reis Lobato nia mate. Komemorasaun ne'e hahú ho Marsa da Paz, hahú husi Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Dili, iha tuku 6 ho balun. Iha diskursu, Prezidente Repúblika hateten, ho komemorasaun loron eroi nasionál ne'e, atu hanoin hikas eroi sira no saudozu Nicolau Lobato nia sakrifísiu no kontribuisaun iha prosesu luta ba ukun rasik an. Estadu hili loron mate Prezidente Nicolau dos Reis Lobato nian, hodi fó hanoin eroi hotu-hotu sira-nia sakrifísiu fó an ba mate iha Timor-Leste tomak. Ho laran haksolok mak ha'u hatán programa ho jornada ida hahú husi Palásiu Prezidente Nicolau Lobato no remata iha Rotunda Nicolau Lobato. Ita temi eróis, ita-nia neon halai liu ba eroi sira ne'ebé mate iha luta libertasaun nasionál, husi 1975 to'o 1999. Ohin, ha'u hakarak fó hanoin mós eroi sira ne'ebé hamriik ho ida-idak nia kbiit iha ida-idak nia reinu iha tempu beiala sira-nian. Sira-nia hahalok brani iha tempu ne'ebá hatudu kedas katak timoroan sira la moris hakmatek bainhira forsa militár ruma tama husi rai-liur hodi obriga ita moris haraik an ba sira no hakru'uk ba sira. Ita-nia beiala sira halo revolta hasoru kolonializmu portugés. Ha'u dehan kolonializmu portugés, kolonializmu istóriku. Ho koroa iha liman, iha fatin, no tempu oioin. Programa Marsa da Paz ne'e hola parte mós husi xefe Kaza Militár, xefe Kaza Sivíl, membru governu balun, membru sosiedade sivíl, funsionáriu Palásiu Prezidente, inklui eskuteiru, no mós universidade sira. No hetan mós partisipasaun másimu husi komunidade ne'ebé hela besik iha área Rotunda Nicolau Lobato nian. Iha serimónia ne'e hetan seguransa másimu husi instituisaun Polísia Nasionál Timor-Leste no Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Foin lalais Parlamentu Nasionál aprova Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019 ho montante biliaun 2.1. Maibé Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo deklara, laran-taridu haree Orsamentu Jerál Estadu tanba la fó prioridade ba setór agrikultura. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hato'o lia hirak ne'e iha nia diskursu iha selebrasaun Loron Eroi Nasionál no komemorasaun ba dala 40 loron mate saudozu Nicolau dos Reis Lobato ne'ebé Estadu organiza iha Rotunda Prezidente Nicolau Lobato Comoro. Aleinde ne'e, asesu ba bee moos no bee ba sira-nia natar no to'os mós seidauk to'o ba ema hotu. Tanba tuir Xefe Estadu, maioria povu agrikultór ho sira-nia moris loroloron no futuru depende de'it ba agrikultura. Nune'e Prezidente Repúblika hateten nia sente preokupadu tebes. Ha'u hein katak iha tempu badak kooperativa barak sei mosu iha área rurál no kontribui ba hasa'e produsaun agrikultór sira-nian no hamosu empregu. Ha'u hein katak mós katak rede transporte ho merkadu lokál sei buras liután no loron ruma kooperativa sira hamutuk ho empreza agríkola boot sira bele garante beibeik produtus agríkolas ho kuantidade natoon ho kualidade di'ak liu. Atu halo saida? Atu povu tomak hetan alimentasaun ho kualidade. Atu Timor-Leste bele kompete iha merkadu internasionál ho susesu. No atu Timor-Leste bele harii ekonomia ida sustentável. Maioria povu agrikultór sira moris loroloron no futuru oan sira-nian depende liuhusi ba agrikultura, nu'udar sira-nia fonte prinsipál rendimentu. Ho laran-taridu, ha'u haree Orsamentu Jerál Estadu 2019 la tau interese aas ba agrikultura. Lú-Olo mós deklara katak iha tinan foun mai, polítiku no ukun-na'in sira bele hetan dalan hodi solusiona problema diverjénsia sira ne'ebé nasaun hasoru hodi hadi'a povu nia moris. Legadu husi Prezidente Nicolau Lobato boot tebes. Bainhira ita koñese daudaun Prezidente Nicolau Lobato, ita haree katak nia moris ho espíritu umanu nakloke an ba povu tomak. Espíritu ida-ne'e maka halo nia husik nia empregu di'ak iha administrasaun portugeza, hodi entrega an tomak ba sensibiliza ita-nia ema atu organiza an no hamriik nu'udar povu ho kbiit rasik. Hahalok ne'e, ha'u hakarak temi liuliu ohin, husi legadu Prezidente Nicolau Lobato nian, maka kooperativa. Atu hala'o polítika habelar espíritu koletivu, ho prátika tulun malu. Fó-hanoin fali katak Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019 ho montante dolar amerikanu biliaun 2.1, aprovadu iha Parlamentu Nasionál ho votus maioria. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno no atuál Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, lakohi kontaktu no hasoru Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, atu evita espekulasaun polítiku husi públiku relasiona ho desizaun Xefe Estadu. Durante ne'e mosu hanoin husi públiku katak, eis-Primeiru-Ministru sétimu Governu Konstitusionál, atuál Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Ibin Amudi Alkatiri, mak fó sujestaun ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, relasiona ho desizaun Xefe Estadu ba vida nasaun nian. Hanoin públiku hirak ne'e mosu tanba atuál Prezidente Repúblika nu'udar Prezidente Partidu Fretilin. Hatán ba preokupasaun ne'e, Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, hateten, dezde Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo, sai Prezidente Repúblika, la hala'o vizita ba balun, maske hela besik balun. Tanba ne'e Mari mós rejeita nia fó nia hanoin ruma ba Prezidente Repúblika atu foti desizaun ruma kona-ba vida nasaun. Ne'e hanesan ita komesa hanoin ka hanoin sala tiha ona. Nia mak Prezidente Repúblika, ha'u la'ós Prezidente Repúblika. I ha'u evita dezde ke nia prezidente, uluk ami vizita malu ne'e kuaze loroloron. Dezde ke Lú-Olo sai Prezidente Repúblika, ami na'in-rua uma ne'e fó kotuk ba malu, atu hasoru malu susar tebes. Ha'u evita. Telefone de'it mós evita. Maibé, bainhira ita komesa ho hanoin katak ema ida ne'ebá la vale buat ida. Sempre buka ema seluk nia sala. Kuandu ita hanoin katak ema ne'ebá ne'e, ninia doutór ne'e mós la vale buat ida, ne'e sai nune'e. Entretantu, Francisco Guterres Lú-Olo simu pose nu'udar Prezidente Repúblika iha loron 20 fulan Maiu, tinan 2017, liuhusi eleisaun direta no sekreta. No daudaun ne'e Lú-Olo besik kompleta ona tinan 2. Maia Gusmão, Dilma Suzeti, GMN. Estadu Timor-Leste kontinua esforsu koordena ho Indonézia hodi buka tuir ruin saudozu Nicolau Lobato. Maibé governu Indonézia sei halo verifikasaun dadus relasiona ho saudozu sira ne'ebé mate iha funu laran. Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Dionísio Babo hateten, prosesu buka tuir ruin saudozu Nicolau Lobato oras ne'e la'o nafatin. Maibé husi parte Indonézia nian mak sei verifika fali dadus kona-ba saudozu sira nian. Tanba ne'e Dionísio Babo esplika, herói ne'ebé mate la'ós timoroan de'it, maibé husi parte Indonézia ne'e mós. Ne'e duni husi parte Indonézia mós presiza kuidadu atu labele fó rezultadu ne'ebé sala. Dionísio Babo hateten, Estadu Timor-Leste liuhusi Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun kontinua akompaña prosesu ne'e dezde uluk to'o ohin loron. Dionísio Babo hato'o lia hirak ne'e wainhira partisipa iha selebrasaun Dia dos Heróis Nasionál iha Rotunda Comoro Nicolau Lobato. Kestaun ida-ne'e, ita-nia prezidente sira uluk hato'o diretamente ona, liuliu husi kedas prezidente Maun Xanana, prezidente Ramos Horta, prezidente Maun Taur, prezidente agora daudaun ne'e mós fó hatene ona diretamente ba iha sira-nia omólogu sira iha Indonézia. Agora prosesu ne'e mós la'o hela, husi parte Indonézia ne'e mak sei trata hela asuntu ne'e, i sira to'o agora hatete katak sira tenke verifika fila fali dadus sira-ne'e hotu. I ne'e halo fali nafatin akompañamentu ba hodi haree prosesu ne'e to'o iha ne'ebé. Por enkuantu ita hein, ita fiar sira, ita hein rezultadu husi sira. Para hatete loos katak buat ne'e iha Indonézia ou iha Timor-Leste. Mas to'o agora ita seidauk hetan resposta ida-ne'e. Mas prosesu polítiku, buat ne'e la'o nafatin hela, ne'e akompaña hela, hein de'it rezultadu ida mai husi sira, depois ita haree. Saudozu Nicolau Lobato moris iha Soibada, Manatuto, iha loron 24 fulan Maiu, tinan 1946. Saudozu mate iha área Mondelo, munisípiu Manufahi, iha loron 31 fulan Dezembru, tinan 1978. saudozu iha tinan 20 nian, hanesan polítiku no ukun-na'in nasionál ba Timor-Leste. Saudozu hanesan harii no sai hanesan vise-prezidente ba partidu ASDT, depois transforma ba Fretilin. Depois de proklamasaun independénsia iha loron 28 fulan Novembru, tinan 1975, Komité Sentrál Fretilin foti saudozu sai hanesan primeiru-ministru dahuluk iha ba Timor-Leste. Saudozu mate iha tropa Indonézia, ka TNI nia liman, iha loron 31 fulan Dezembru, 1978. Aeroportu Internasionál Timor-Leste uza nia naran hodi respeita luta ne'ebé fó naran Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato. Napoleão Xavier, Jovial da Costa, GMN. Parlamentu Nasionál sei halo audiénsia ho governu kona-ba objetivu sosa asaun kompañia ConocoPhillips no Shell iha Greater Sunrise. Audiénsia ne'e sei hala'o iha tersa loron 8 fulan ne'e, no sei partisipa husi negosiadór prinsipál Fronteira Marítima, Kay Rala Xanana Gusmão, ho ekipa. Liuhusi reuniaun líderes bankadas parlamentares aprova ajenda rua hodi diskute iha plenária semana oin. Ajenda ne'ebé aprovadu mak hanesan, tersa loron 8 fulan ne'e, audiénsia entre Parlamentu Nasionál ho governu kona-ba sosa asaun husi kompañia ConocoPhillips ho Shell. Ajenda segundu kona-ba reapresiasaun lei atividade fundu petrolíferu ne'ebé Prezidente Repúblika veta foin lalais ne'e. Parlamentu Nasionál hanesan segundu órgaun soberania presiza hetan informasaun formál liuhusi plenária. Ami enkontru normalmente antes de atu ba ajenda ba plenária, asuntu sira-ne'e mai tenke lori mai iha reuniaun líderes bankadas. I ohin ami iha ajenda rua prioridade ba semana oin. Primeiru maka kona-ba audiénsia ho governu, hanesan momentu iha debate Orsamentu Jerál do Estadu, deputadu sira insiste barak tanba la iha informasaun detalladu kona-ba sosa asoens ConocoPhillips ho Shell ninian, tanba ne'e mak ami tau ida-ne'e hanesan prioridade ba ajenda semana oin. Para nune'e Parlamentu hanesan segundu órgaun soberania, tenke hetan informasaun formál liuhusi plenária. Tanba ne'e maka ohin sai ajenda ida-ne'e, maka iha tersa-feira, ajenda ba tersa-feira, debate, i ami sei husu para atu halo transmisaun direta ba públiku hotu-hotu bele akompaña iha momentu aprezentasaun debate ho governu, para aprezentasaun prosesu sira-ne'e hotu, nune'e para deputadu sira, hanesan reprezentante povu, bele hetan informasaun klaru diretamente hosi negosiadór ne'ebé reprezenta governu, i hanesan ne'e mós governu em si para bele partilla informasaun ba deputadu sira, tanba durante orsamentu labele halo esplikasaun klaru tanba la tempu limitadu. I ha'u aproveita ajenda ida-ne'e, hein katak loron tomak ida deputadu sira bele hetan informasaun klaru hosi negosiadór em relasaun ba sosa asoens sira-ne'e. Deputadu Joaquim dos Santos hateten bankada Fretilin sei partisipa iha audiénsia refere. Ne'e pa programa Parlamentu nian ne'e hotu-hotu tenke partisipa. Ne'e la'ós seminár, ne'e ajenda Parlamentu nian espesiál atu halo audiénsia ho governu ne'e kan deputadu sira iha obrigasaun rejimentál tenke mai partisipa, koloka kestoens, husu esklaresimentu ne'e kan, no tama iha regra rejimentál. Governu sosa asaun husi kompañia ConocoPhillips ho pursentu 30, ho osan dolar amerikanu millaun 350, no kompañia Shell pursentu 26,26, ho verba dolar amerikanu millaun 300. Antes ne'e negosiadór prinsipál Fronteira Marítima ho ekipa realiza semináriu hodi esplika kona-ba vantajen no dezvantajen sosa asaun refere. Maio Gusmão, Lamberto da Silva, GMN. Parlamentu Nasionál sei diskute uluk lei anti-korrupsaun iha tinan 2019. Prezidente Parlamentu Nasionál Aron Noe hato'o asuntu ne'e iha sesta loron 4 fulan ne'e. Parlamentu Nasionál harii Komisaun Anti-Korrupsaun iha loron 29 fulan Juñu tinan 2009. Maske estabelese tinan barak ona, maibé durante ne'e públiku preokupa maka'as, tanba to'o agora seidauk iha lei anti-korrupsaun. Tanba ne'e Parlamentu Nasionál sei tau prioridade hodi diskute lei anti-korrupsaun iha fulan dahuluk tinan 2019. Parlamentu Nasionál por enkuantu iha de'it lei, projetu de lei ida ne'ebé mai husi, ba lei anti-korrupsaun. Ida-ne'e mak sei sai prioridade ba ami-nian. Kuandu hein Komisaun A konklui sira-nia relatóriu paresér, aprezenta mai plenária, mak lei ida-ne'e mak ami sei debate uluk. Entretantu, papél Komisaun Anti-Korrupsaun atu haree ba asuntu korrupsaun iha instituisaun Estadu. Maia Gusmão, Lamberto da Silva, GMN. Prezidente Parlamentu Nasionál Ajuria Enee konkorda ho akadémiku sira ne'ebé sujere Prezidente Repúblika husu Dom Carlos Filipe Ximenes Belo sai mediadór ba diálogu entre líder AMP ho Fretilin, hodi solusiona impase polítiku rai-laran. Akadémiku sira fó ona sujestaun atu Bispu Dom Carlos Filipe Ximenes Belo SDB sai mediadór ba diálogu entre líder Aliansa Mudansa ba Progresu no Fretilin, hodi buka solusaun ba impase polítiku ne'ebé kuaze tinan rua ona la hetan solusaun. Sujestaun ne'e hetan apoiu husi Prezidente Parlamentu Nasionál, Arão Noe, tanba presiza envolvimentu entidade hotu ne'e bele konsentra ba dezenvolvimentu nasaun. Hanoin, ida-ne'e sujestaun públiku nian, tanba sira hotu-hotu preokupa kona situasaun ne'ebé agora daudaun akontese. I ha'u konkorda, se oinsá ita buka mediadór di'ak ida, para buka tiha, sai tiha husi polémika ida ne'ebé ke agora akontese hela, atu nune'e ita bele tau Timor iha faze dezenvolvimentu ne'e ho di'ak la'o ba oin, i rai hela situasaun ida ke polítika ida normativu di'ak ba joven sira aban-bainrua. Antes ne'e Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo deklara katak dalan úniku atu solusiona problema rai-laran maka diálogu. Entretantu, liuhusi programa Grande Entrevista iha Estúdiu 2 GMNTV Bebora Dili, akadémiku Lucas da Costa ho Camilo Ximenes husu Prezidente Repúblika atu husu Bispu Dom Carlos Filipe Ximenes Belo SDB sai mediadór ba diálogu entre líder sira iha nasaun ne'e. Maia Gusmão, Lamberto da Silva, GMN. Jurista timoroan Manuel Tilman hateten karik Prezidente Repúblika veta proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019, sei haruka fali ba Parlamentu atu konfirma votu. Tuir Konstituisaun artigu 88 aliña 1, Prezidente Repúblika iha prazu loron 30 nia laran estuda no analiza hahú husi loron simu diploma naran ida husi Parlamentu Nasionál atu promulga hanesan lei ou uza direitu vetu nian, hodi husu apresiasaun foun kona-ba Lia Tatoli ne'e ho fundamentu. Maibé eis-deputadu Asembleia Konstituinte no jurista timoroan Manuel Tilman hateten, se karik Prezidente Repúblika veta proposta orsamentu ne'e, sei haruka fali ba Parlamentu Nasionál atu konfirma votu tuir Konstituisaun aliña 3. Manuel Tilman hato'o lia hirak ne'e ba GMN iha nia servisu fatin Garden Beach, Praia dos Coqueiros, Dili, bainhira husu kona-ba ninia perspetiva ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019. Rejime orsamentál iha alínea Q ho polítika fiskál. Ida-ne'e ne'e iha artigu 95, kompeténsias Parlamentu nian, maibé liga ho kompeténsia Prezidente nian ne'ebé ke veta. Signifika katak kuandu to'o ida be Orsamentu Jerál, rejime orsamentál ne'e, atu retifika ne'e signifika katak iha sala laran, deputadu sira tenke ser por maioria. Maioria ne'e tenke ser 43 deputadus. Ne'ebé iha situasaun atuál, ne'e la'ós regra. Ita haree ba prátika. Situasaun atuál ohin loron ne'e ne'e signifika katak Parlamentu Nasionál atu konfirma sira ninia votasaun, iha be, ida be señór Prezidente karik veta ne'e, tenke iha sala laran 43 deputadus. 43 deputadus ne'e signifika katak Fretilin, mezmu ke ida de'it, deputadu Fretilin ida tenke iha sala laran. Fó hanoin fali katak Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019 ho montante dolar amerikanu billaun 2.1 aprovadu iha Parlamentu Nasionál ho votu a favór 42, abstensaun 0, kontra 23. Enkuantu Prezidente Repúblika foin lalais ne'e mós deklara katak orsamentu tinan ida-ne'e orsamentu ne'ebé boot, maibé nia laran taridu tanba orsamentu ba interese agrikultura ki'ik. Maske nune'e, Prezidente Repúblika hafoin veta dekretu Parlamentu Nasionál kona-ba Lei Atividade Petrolíferu númeru 13/2005, Prezidente promete ona katak sei la veta kualkér dekretu-lei ne'ebé mak sei tuirmai. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Bispu Dom Carlos Filipe Ximenes Belo, SDB, prezide misa loron 1 fulan Janeiru ne'ebé dedika nu'udar Loron Mundiál ba Pás. Dom Carlos husu ba timoroan sira atu kuda pás iha ida-idak nia fuan. Loron 1 fulan Janeiru, aleinde hanesan loron dahuluk tinan foun nian, loron ida-ne'e mós dedika nu'udar Loron Mundiál ba Pás. Selebrasaun misa ba loron importante ne'e hala'o iha Kapela Semináriu Menór Nossa Senhora de Fátima, Balide, prezide husi Bispu Carlos Filipe Ximenes Belo, SDB, no akompaña husi padre konselebrante na'in-rua. Bispu Dom Carlos hateten, pás mai husi liafuan ne'ebé simples tebes, maibé ninia signifikadu kle'an. Tanba ne'e timoroan hotu tenke kuda pás iha ida-idak nia fuan no família, inklui iha sosiedade. Iha mundu, ita selebra Dia Mundial da Paz. Loron pás ne'e iha mundu tomak, sé mak hahú? Amu Papa ne'ebé ikus-mai sai Santu Paulo VI, São Paulo VI. Ne'ebé em 1967, nia estabelese katak 1 de Janeiro iha mundu, iha Igreja Katólika, atu harii, atu selebra hanoin kona-ba pás. Pás, liafuan ida simples. Letra tolu de'it, P A Z, iha Timor ne'e pás, P A S, pás. Ne'e kala tetu, aportuguesadu nian. Maibé, liafuan ki'ik, mas importante liu. Ita kuda pás, ita presiza pás. Pás ne'e saida? Ninia signifikadu ne'e barak liu. Ida mak moris ho Nai Maromak, moris iha mate. Ida mak onra, dignidade, respeitu, toleránsia. Buat ne'e signifika pás. Pás, dame, hahú uluk husi ema ida-idak nia laran, ema ida-idak nia fuan. Nia tenke moris hakmatek ho nia rasik. Se nia la kontente ho nia rasik, se nia hirus beibeik, se nia kria problemas beibeik, nia tenke sai, nia lo sai, nia natural beibeik. La iha pás, nia. Entaun pás ne'e tenke hahú ita laran. Imi buka ba, imi ba, halo ezame konsiénsia. Se imi-nia laran ne'e, ida-idak imi-nia laran, mane ka feto, ka mãe, feto ka mãe, mane sira. Imi-nia laran ne'e iha pás. Hanesan ha'u mós susar oras, iha pás. Pás ne'e lakon, maibé iha sala. Fundamentál, ne'e. Sala mak lori ita moris iha beibeik. Sala ne'e mai husi ne'ebé, mai husi ita-nia rasik, mai husi ita-nia fuan. Hafoin misa, konfisoens relijiozu sira no sarani Parókia Balide oferese matabixu fraternizasaun ba Dom Carlos nu'udar aktu agradesimentu. Maia Gusmão, Eli Gaio, GMN. Igreja Katólika Romana dedika loron 1 fulan Janeiru nu'udar loron Nossa Senhora Mãe de Deus. Tuir kalendáriu antes de Kristu, loron 1 fulan Janeiru nu'udar loron dahuluk tinan foun nian, maibé loron ne'e mós sai hanesan loron Nossa Senhora Mãe de Deus. Tanba ne'e sarani Katólika iha mundu tomak, iha loron 1 fulan Janeiru ne'e la'ós de'it selebra loron dahuluk tinan foun, maibé selebra mós loron Na'in Feto Maromak nia Inan. Bispu Dom Carlos Filipe Ximenes Belo, SDB, ne'ebé prezide misa Nossa Senhora Mãe de Deus iha Semináriu Menór Nossa Senhora de Fátima, Balide, hateten, Igreja nia misaun di'ak iha tinan ida nia laran, maka iha fulan 12 ne'e sempre iha festa Na'in Feto. Iha buat ne'e, ita hotu-hotu konsidera Nossa Senhora, ne'e Timor-Leste nia inan. Ne'e duni ohin, iha kedas loron uluk dahuluk, tinan foun nian, igreja iha fatin hotu-hotu halo festa ba Nossa Senhora, Mãe de Deus. Ida-ne'e mós simples, ne'e. Tanba sá mak Mãe de Deus? Ita hatene nia ko'u Jesus. Ne'ebé Jesus ne'e antes mai Maromak nanis ona. Se nia Maromak nanis. Jesus ne'ebé nia ko'u, Jesus em português, verdadeiro homem e verdadeiro Deus. Naturalmente, Maria inan, Jesus nia inan, tuir natureza karnál, tuir ema, maibé tuir mós Maromak nia inan, tanba Verbu enkarnadu ne'e, antes ke mundu ne'e iha, nia Maromak. Bem, portantu, festa Nossa Senhora, Mãe de Deus, igreja iha tradisaun nian, iha tinan nia laran, tinan loron, fulan 12, sempre iha festa Nai Feto nian. Ohin, festa Nossa Senhora, Mãe de Deus, i depois mai mós Konsíliu sei deklara katak nia de facto nia mak Theotokos, nia gregu, Mãe de Deus, Mater Dei, tanba nia ko'u Jesus, verdadeiro homem e verdadeiro Deus. Entretantu, loron 1 fulan Janeiru mós hanesan loron mundiál ba pás. Maia Gusmão, Eli Gaio, GMN. Hahú husi loron 31 fulan Dezembru tinan 2018 to'o loron 1 fulan Janeiru tinan 2019, Komandu PNTL Munisípiu Dili rejista kazu 11. Segundu Komandante PNTL Munisípiu Dili informa, husi kazu hirak-ne'e la iha kazu grave. Kazu 11 ne'ebé PNTL Munisípiu Dili rejista kompostu husi kazu ofensas integridade fízika simples hamutuk tolu, kazu arma branka lima, kazu karta kondusaun envolve ema na'in-tolu. Suspeitu sira ne'ebé envolve iha kazu iha ne'e detein hela iha sela detensaun Munisípiu Dili durante oras 72, no sei submete ba primeiru interrogatóriu iha Tribunál Distritál Dili. Segundu Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Asistente Euclides Belo hateten, husi kazu hirak-ne'e la iha kazu grave, tanba komunidade hakarak kontribui duni ba estabilidade iha nasaun ne'e. Dadus ida-ne'e maka ami simu ona husi parte detensaun nian, tanba iha detidu na'in 11, maka agora daudaun ita detein ona. I detein ona para sira kumprimenta 72 horas, depois maka aprezenta ba tribunál. Ida-ne'e, kazu ida-ne'e mai husi dia 31 no dia 1, ne'ebé ita detein. I kazu ne'e kompostu husi kazu ba ofensa integridade fízika simples. I na'in-tolu kazu arma branka, i na'in-lima, arma branka ne'e lori sasán kro'at. Ne'ebé balu akontese iha Cristo Rei, i iha Dom Aleixo, hamutuk na'in-lima. I depois kazu tolu seluk, ne'e kazu karta kondusaun. Karta kondusaun, ne'ebé maka, embora de komete infrasaun, maibé iha mós kondutór nia karta kondusaun lae. Ne'ebé dentro de operasaun ne'ebé ita iha, ita identifika, ita kaptura i detein hotu. Na'in 11 ne'e mak agora ne'e detein iha sela. Mezmu ema seluk komemora festa tinan foun, tinan tuan, iha tasi-ibun, iha família, mas na'in 13 ne'e festa fila fali iha detensaun polísia nian. Portantu, ida-ne'e ba sira na'in-tolu, ba ami-nia observasaun katak sira na'in-tolu hetan dezastre boot ida tanba la halo serimónia tinan foun ne'e ho família, mas tenke ser detein iha sela. Komemorasaun tinan foun iha Dili hetan seguransa másimu husi membru PNTL Munisípiu Dili 300 resin. Napoleão Xavier, Clementino Maia, GMN. Bispu Dom Carlos Filipe Ximenes Belo, SDB, vizita prizioneiru prizaun Becora, hodi hato'o solidariedade ba prizioneiru sira. Antes vizita prizaun Becora iha Tersa loron 1 fulan Janeiru tinan 2019, laureadu Nobel da Paz ne'e mós hala'o ona vizita ba prizaun Gleno. Aktu ne'ebé hanesan mós Dom Carlos hala'o iha kuarta-feira, loron 2 fulan Janeiru tinan 2019, maka vizita prizioneiru sira iha prizaun Becora. Iha intervensaun Bispu Carlos Filipe Ximenes Belo hateten, objetivu nia mai Timor-Leste atu pasa férias ho família. Maibé nu'udar sarani, hakarak mós hala'o vizita ba prizaun sira iha Timor-Leste, hodi fó solidariedade ba prizioneiru sira. Tanba Dom Carlos esplika iha tempu Natál, igreja fó hanoin ba sarani, atu hanoin ema ne'ebé kiak, terus, moras no ema ne'ebé sosiedade marjinaliza. Dom Carlos hateten, politikamente Timor-Leste independente, maibé ema la independente ka livre, enkuantu ema sempre moris iha susar nia laran. Laureadu Nobel da Paz ne'e mós husu ba prizioneiru sira atu lalika dezanima, maibé lori todan ne'e ho ksolok, pasiénsia, tanba Maromak sempre haraik grasa ba ema ne'ebé iha esperansa. Ha'u labele haluha imi, tanba presizamente imi mós ho família. Tanba ita hotu-hotu rai Timor Lorosa'e nian. Tanba ita hotu-hotu sira ne'ebé sarani, ita família boot igreja ninian. Tanba ne'e mak ha'u mós lakohi husik atu vizita prizaun Becora ninian. Hato'o ba imi ha'u-nia orasaun, ha'u-nia solidariedade, nune'e mós ha'u-nia votus de boas festas, tinan foun nian, 2019. Ita husu ba Na'i Maromak atu tinan ida-ne'e la'o di'ak ba ita-nia rai Timor Lorosa'e. Nune'e ita reza ba ita-nia ukun-na'in sira, sosiedade tomak, sarani sira, dioseze tolu ne'e, madre ho padre sira, atu hotu-hotu ita hala'o ita-nia knaar hodi serví Maromak, no hala'o dezenvolvimentu ba ita-nia país, ita-nia nasaun. Hanoin, imi ne'ebé iha kadeia nia laran, imi mós bele fó kontribuisaun boot ba ita-nia rai. Ho imi-nia terus, ho imi-nia sofrimentu, ho imi-nia domin, ho imi-nia servisu ne'ebé bele hetan iha prizaun nia laran, bele prepara imi-nia an, atu bainhira bá fali liur, hetan ona liberdade, bele moris di'ak liután, tulun imi-nia uma-kain, família sira, i tulun mós imi-nia kriasaun no ita-nia rai. Politikamente, Timor-Leste independente. Maibé ita haree ba ita ema ida-idak, ita la'ós independente, ita la'ós livre. Tanba ita ema sempre moris iha susar nia laran. Buat ne'ebé bolu prizaun, ema ida-idak mós bele lori prizaun iha nia laran. Nia rasik mós bele sai kadeia ba nia rasik. Ho ninia hirus, ho ninia tolok, ho ninia odi malu, moris iha vísiu nia laran, ho ninia lanu, no sira ne'ebé moris iha droga nia laran, moris iha na'ok nia laran, iha korrupsaun nia laran, ita bele dehan maske moris iha liur, sira hanesan dadu liu fali imi. Ita hotu-hotu dadu ba ita-nia vísius, buat aat ne'ebé ita lori iha ita-nia laran, no lori iha mundu ne'e. Nune'e ita lalika dezanima, eh? Ha'u husu liu ba imi, atu lori imi-nia buat ne'ebé justisa hato'o ona, lori ho ksolok, lori ho pasiénsia, lori ho Maromak nia grasa, haree ho otimizmu, ho matan moos, ho neon kontente ba imi-nia destinu, imi-nia vida. Laiha rai nabeen ida. Rai nabeen mak ita hotu tau. Rai la nabeen. Timor la nabeen. Loron ne'e aban-bainrua sei moris nafatin, sei tun nafatin. Fulan mós sei eziste nafatin. Udan-been mós sei tun nafatin. Duni faze ida-ne'e hanesan faze tranzitória, provizória ida, ne'ebé ita sei liu ba tanba buat aat ne'ebé kala mosu tiha ona, Maromak perdua, Maromak hatene, ita mós husu ba ukun-na'in sira atu tesi di'ak-di'ak para ita mós bele sai husi ne'e. Duni husu ba imi atu lalika terus barak, lalika muron barak, eh? Hanoin de'it katak ami ne'e mak terus liu, ami ne'e mak aat. Laiha, Timor nia laran ne'e ita hotu-hotu hanesan mak aat de'it. Laiha ema ne'ebé santu liu, laiha ema ne'ebé demóniu liu, ita hotu-hotu direitu hanesan. Diretór Prizaun Nasionál Helder Cosme Marçal hateten, prezensa Dom Carlos Filipe Ximenes Belo iha prizaun nu'udar grasa boot ba servisu prizaun Becora nian, tanba bele hetan bensaun husi bispu. Vizita mai prizaun Becora, ba ami servisu prizionais Timor-Leste, ida-ne'e nu'udar grasa wa'in ida ba ami, tanba Amu mai fó bensa ba ita, ita hotu, Servisu Prizonais de Timor-Leste, Amu hato'o mensajen ne'ebé maka furak tebes ba ami, atu nune'e ami bele banati tuir, no mós melloramentu ami-nia servisu, atu nune'e akompaña ita-nia maluk sira ho di'ak. Mensajen saida maka Dom Carlos husu hela ba? Amu dehan katak presiza loke eskola barak duké prizaun. Ida-ne'e liafuan ida ne'ebé maka fó motivasaun ba ita, no mós be fó korajen ba maluk sira, komportamentu didi'ak no loron ikus sira sei ba família no sosiedade tomak. Iha vizita ne'e akompaña husi Ministru Justisa, Manuel Cárceres, Diretór Prizaun Nasionál, no entidade relijiozu no membru governu sira balun. Fó hanoin fali katak daudaun ne'e totál prizioneiru iha prizaun sira hamutuk 749, kompostu husi prizaun Becora 600, prizaun Gleno 109, prizaun Suai 40. Husi totál prizioneiru sira-ne'e, prizioneira ka feto hamutuk na'in 21, no estranjeiru na'in 22. Daudaun ne'e prizioneiru ne'ebé libertadu hamutuk na'in 187. Husi totál ne'e pursentu 23 preventiva, pursentu 70 kondenadu. Maia Gusmão, Aniceto Leite, GMN. Populasaun suku Tibar kontinua hili lata no kaleen aat iha sentru lixu Tibar hodi sustenta moris. Populasaun aldeia Libu Lelo, suku Tibar, postu administrativu Bazartete, munisípiu Likisá, kuaze 40 resin, loroloron buka moris iha sentru lixu Tibar. Populasaun sira halibur kaleen aat no lata mamuk hodi lori ba tetu iha Dili, atu bele hetan netik osan nune'e bele sustenta moris loroloron. Situasaun ne'e akontese tanba populasaun iha suku refere laiha opsaun seluk atu buka servisu. Aleinde ne'e, estudante sira mós hili kaleen aat no lata mamuk iha sentru lixu refere hodi tetu durante tempu férias atu bele ajuda inan-aman. Kaleen, ami hili kaleen, hili lata, para buka moris. Terseira idade mós la to'o ba ami. Osan la to'o. Atu halo numa mós, simu-simu la to'o. Maun sira, la to'o ida. 30 oan, 20 oan maka ne'e. Ami-nia moris mak ida-ne'e. Hanesan ida-ne'e, labarik ba eskola, hanesan oan sira. Hanesan oan sira-ne'e ba eskola, inan-aman labele sira sai tiha, lia-oan mak ba fali. Lia-oan ba, dehan hanesan agora ba mestre dehan hola, dehan hola, dehan hola mós la to'o. Ela. Oan na'in hira mak eskola? Na'in tolu ba sai de'it ona. Ida mak eskola remata ba sai de'it ona. Lia-oan mak eskola. Dala ruma be trek hanesan be, trek sira kontratu ne'e bali sini ida, hetan oan 30, 25 maka ne'e. Hanesan estadu sira hanesan nonton TV, hanesan ami povu, ami husi Tibar ida-ne'e suku ida be, husi Tibar nian ne'e. Ami-nia moris hanesan balu iha dook ne'e, la mai, hanesan ami balu husi besik lixu ne'e. Ami sempre mai ne'e, ami-nia loroloron ne'e. Sebulan, sebulan, sebulan. Só gara-gara ba osan ne'e, kalau labarik mós balu la ba eskola ka. Osan mak lae. Osan mak lae. Ami hanesan hili lata aat sira para atu fa'an atu nune'e hola fali be. Ne'e sapatu sira-ne'e, faru mutin sira-ne'e, kadernu sira-ne'e, lapizeira sira-ne'e, tenke ser sosa fali. Sasán ne'e, ida alumíniu hetan 50 sen, bistu ya kilo 5 sen. Loron ida ba tetu hanesan alumíniu sira-ne'e, berarti to'o 5 dolar de'it. Kada loron ema ida bele hetan rendimentu husi sentru lixu refere to'o dolar amerikanu 5, no fulan ida bele hetan dolar 30. Abraão Amaral, Hélio Gaio, GMN. Abitante suku Leorema, postu administrativu Bazartete, munisípiu Likisá, preokupa ho xefe suku Leorema ne'ebé abandona sede suku no la hakbesik an ba komunidade sira. Komunidade Leorema lamenta tebes ho xefe suku ne'ebé dezde asume nia knaar nu'udar xefe suku iha tinan 2016 to'o ohin loron, nunka mosu iha sede suku, no nunka kria programa ruma hamutuk ho komunidade. Piór liután, autoridade lokál ne'e nunka hakbesik an ba komunidade hodi buka hatene sira-nia susar no terus ne'ebé sira enfrenta. Komunidade Leorema hato'o sira-nia preokupasaun ne'e ba GMN iha suku Leorema. Hili tan xefe suku, mas xefe suku nunka tau matan. Xefe suku nia atividade ne'e ba festa de'it, ba tesi justisa de'it, ami povu iha ne'e ne'e sira soe hela de'it. Manán osan saugati de'it, ami ne'e nunka mai tau matan. Nunka mai haree. Durante tinan rua ona ami-nia xefe suku, atividade, funsaun xefe suku mak ladún funsiona didi'ak iha ami-nia suku laran, nune'e mós ami-nia aldeia rasik. I ami daudaun ne'e, iha aldeia Borá durante tinan rua ona mós, xefe aldeia, eleitu hanesan xefe aldeia, knaar ka funsaun hanesan xefe aldeia ne'e la iha. Autoridade lokál maka ne'e, ida xefe aldeia ne'e, ne'e ami sempre servisu hamutuk. Maibé xefe suku ne'e, nia mai, maibé nia dehan katak aban servisu, aban nia la mai. Ida-ne'e maka hanesan xefe suku ne'e atrazadu iha aldeia Roraima ne'e maka ida-ne'e de'it. Ko'alia barak mai nunka halo. Enkuantu xefe suku Leorema Almeida dos Santos rekoñese, nia la bá duni sede suku hodi halo servisu ho razaun la iha transporte. Tanba distánsia entre nia uma ho sede suku dook, nune'e mós kondisaun estrada ne'ebé la di'ak difikulta nia atu bá to'o sede suku. Almeida mós argumenta katak iha kada aldeia iha ona xefe aldeia ne'ebé komunidade bele ko'alia sira-nia difikuldade. Tanba transporte de'it agora mós la transporte, ita atu halo, ita-nia movimentu momentu tenke transporte. Agora transporte la iha, distánsia ne'e mós dook, kondisaun dalan, depois distánsia dook, transporte la iha, xefe suku ida ne'ebé maka tenke loroloron tenke la'o ba iha ne'ebá. Transporte, ha'u, seidauk, momentu liu ba ne'e, ha'u ha'u-nia motór ida, maibé komu agora aat tiha, ha'u-nia pedidu ba la iha resposta ida, atu halo manutensaun balu ida-ne'e, la iha hanesan ne'e, razaun hanesan ne'e, entaun prontu, ha'u mós tenke halo servisu ne'ebé ita bele serbi, mas tenke transporte. Ya, sin. Mas atendimentu ha'u atende hela. Surat mai asina hela, sé mak dehan la asina, sé karimbu mak ha'u la fó ba sira, abandona hela husi sede suku ha'u la bá, mas mai uma mak ha'u la atende ne'e loos. Mas husu took, komunidade ne'ebé mak kestiona ha'u nunka pernah, ha'u la vistu nia karta. Labele, loos la bá hela de'it, ha'u tenke bá ne'e, por ezemplu, semana ida rua semana, ha'u tenke bá hela de'it, agora ha'u ne'e bá la'o hela. Ida-ne'e. Maski nia halo servisu Estadu nian iha uma de'it, maibé kontinua atende komunidade ne'ebé presiza. Suku Leorema rasik iha aldeia 10 kompostu husi Hatner, Urluli, Manlete, Railuli, Ergoa, Hathou, Baurá, Urema, Kutlau, ho Bukmera. Leonia de Jesus, Tito Lívio, GMN. Joven na'in-ualu entrega an voluntariamente ba Polísia Eskuadra Vera Cruz, tanba tolok Autoridade Seguransa Task Force Dili. Hafoin halo identifikasaun ba joven hirak-ne'e, polísia haruka limpeza iha arredór kuartél PNTL munisípiu Dili, no haruka fila fali ba ida-idak nia uma. Joven na'in-ualu ne'e entrega an voluntariamente tanba tolok polísia Unidade Task Force bainhira hala'o knaar iha Caicoli Dili, kuarta, loron 2 fulan Janeiru tinan ne'e. Iha momentu ne'ebá polísia duni tuir joven na'in-ualu ne'e no konsege prende motór ida, maibé na'in ba motór halai lakon. To'o sesta loron 4 fulan ne'e, joven na'in-ualu entrega an voluntariamente ba Polísia Eskuadra Vera Cruz, no polísia halo de'it identifikasaun hodi haruka limpeza iha arredór kuartél PNTL munisípiu Dili, ikus mai haruka fila fali ba ida-idak nia uma. Task Force rua, Sarjentu Xefe Mariano Pereira Fernandes hateten, limpeza ne'ebé joven sira halo atu eduka joven sira hodi prevene ransu hemu tua no evita problema. Atu klarifika de'it katak asaun ida ohin halo ne'e, ne'e la'ós kastigu. Ne'e hanesan kontribuisaun de ema ne'e karya bakti sosiál. Bakti sosiál, kontribuisaun servisu limpeza uitoan, ne'e ema hotu-hotu halo. Para ita atu eduka malu, ne'e labele konsidera ida-ne'e sai hanesan kastigu ida-ne'e. Ita tenke eduka malu para hotu-hotu tenke kontribui servisu. Limpeza ne'e labele fó de'it ba ema sira be saneamentu mak halo, maibé ita hotu-hotu kontribui ba ita-nia be, ita-nia rai liuhusi asaun sira-ne'e mak ita halo hamoos ita-nia sidade. Ne'e ka? Para selae ema interpreta fali, imi bá komen fali iha média Facebook, dehan katak, oh, ami bá polísia kastigu limpeza, hanesan ne'e, hanesan ne'ebá, ne'e konforme média interpretasaun, ne'e? Maibé, asaun ida mak ohin halo, la, ita-boot sira bele ko'alia ba malu katak ohin ami mai, ameasa imi ka, ami intimida imi ka, hodi forsa halo ta'uk ita-boot sira ka, lae, ne'e? Ohin mai ita ko'alia ba malu hanesan maun-alin, hanesan ema umana, tanba asaun ne'ebé mak loron hirak liubá imi halo provokasaun iha ami-nia edifísiu oin, depois duni tuir ita-boot sira soe hela evidénsia motór ida iha postu ne'ebá. Tanba ne'e maka ita-boot sira sente hanesan asaun ne'ebé imi halo ladún di'ak, entaun imi mai aprezenta an. Maibé ida-ne'e, ne'e hahalok ida-ne'e furak tebes. Husu ba ita-nia joven sira seluk atu kontribui ba seguransa tuir ita-nia kbiit. La'ós obriga hotu-hotu tenke bá hotu sei halo servisu PNTL nian, lae. Maibé halo tuir buat ne'ebé mak ita bele. Kontribui ba pás la signifika katak ita tenke tama hotu PNTL. Kona-ba evidénsia hanesan motorizadas ne'ebé polísia prende, oras ne'e rai hela iha kuartél PNTL munisípiu Dili hodi aplika multa. Napoleão Xavier, Jovial da Costa, GMN. Timoroan apresia aprezentasaun Maria Vitória ne'ebé sai vensedora iha The Voice Portugal. How can I just let you walk away? Just let you leave without a trace. When I stay here taking every breath with you. You're the only one. Artista foin-sa'e Maria Vitória alias Marvi, nia naran familiár ona iha mundu nia tilun, liuliu timoroan sira. Hahú kedas ninia performa ne'ebé artista famoza ne'e hatudu iha palku Akademia Dangdut Asia 2 iha Indonézia. Aleinde Marvi rasik sai espetákulu, lori mós nasaun Timor-Leste sai koñesidu iha mundu. Iha Dangdut Akademia Asia 2, maske Marvi hela de'it iha kuartu lugár, maibé la hamate nia espíritu no vontade kompetitivu iha mundu múzika. Nune'e Marvi kontinua hakat liu ba Portugal hodi kompete iha The Voice Portugal tinan 2018. When there's just the empty space, there's nothing left here to Nunka imajina husi konkorrente atus resin husi nasaun Europeia sira-ne'e, Marvi sai vensedora ka primeiru lugár iha The Voice Portugal 2018, hafoin halakon nia adversáriu Diana Castro iha sesaun finál iha loron 30 fulan Dezembru tinan 2018. Ho vitória Maria Vitória nian, hamorin liután Timor nia naran iha mundu tomak, no halo timoroan sira apresia no sente orgullu tebes. Say to you so many reasons why you're the only one who really knew me at all. Ha'u orgullu tebes ba Marvi durante nia bá iha Portugal, nia apresia nia tebes tanba nia lori Timor nia naran bá iha ne'ebá, nia sai primeiru lugár iha Portugal. Maibé ita orgullu tebes nia bá iha Indonézia, nia sai primeiru, ema hasai nia hanesan nia hetan primeiru lugár la hetan, maibé nia hetan segundu lugár. Kuartu lugár, mas ha'u apresia tebes ba Marvi bá iha Portugal, nia hetan primeiru lugár lori Timor nia naran. Maluk iha sidadaun Timor-Leste, ha'u sente apresia tebes ho alin ou feto maluk Maria Vitória. Agradese tebes ba nia tanba ho nia esperiénsia tomak bele hamorin nasaun Timor-Leste. Hanesan fó ezemplu ba ami feto maluk sira seluk, bele halo tuir ho oportunidade ou esperiénsia ne'ebé maka nia halo iha nasaun Timor-Leste, iha Indonézia, no mós iha Portugal. Nu'udar timoroan sente orgullu. Orgullu tanba atu hatudu ba mundu internasionál katak timoroan mós bele. Uluk ita hatene katak ita luta ba ukun rasik an la'ós ho dalan ne'ebé maka atu diplomasia de'it. Maibé liu mós ho meius oioin hanesan kantór, hanesan futeból, buat hotu-hotu bele hatudu ba mundu katak Timor-Leste mós bele. Ho vitória ne'ebé maka nu'udar Maria Vitória, nia kuandu hetan Indonézia, no mós segundu nia hetan tan primeiru lugár iha Portugal, ne'e orgullu boot ida, nu'udar timoroan sente orgullu tebetebes. Feto maluk ida, ami apresia ho talentu ne'ebé Marvi hatudu iha mundu tomak, liuliu iha parte Europa nian. No talentu ne'ebé Marvi iha, hanesan feto ida iha Timor-Leste, ami bele banati tuir buat ne'ebé maka Marvi hatudu iha mundu, no ami bele espresa buat ne'ebé maka ami iha, hanesan mós Marvi. Haree tuir be prestasi Maria Vitória ninian, ha'u ikut bangga, nu'udar timoroan ha'u ikut bangga, no ha'u haree hanesan labarik ne'e memang nia iha bakat no nia esforsa nia an tomak, tanba hodi bainhira iha Indonézia mós nia foti Timor nia oin, agora bá tan iha Portugal mós, hasoru penyanyi sira be mesak be didi'ak mós nia bele hetan primeiru lugár, ha'u nu'udar timoroan ha'u ikut bangga. Sente orgullu tebes ho Marvi ne'ebé lori ona Timor-Leste nia naran ba iha Europa. Ami hanesan feto maluk, ami sente orgullu, apresia tanba Marvi bele lori Timor nia naran ba iha Portugal, hodi sai primeiru lugár iha The Voice Portugal. Dala ida tan, parabéns. Parabéns, Marvi. Parabéns, Marvi. Maria Vitória alias Marvi fila hikas mai Timor-Leste iha loron 2 fulan Janeiru tinan 2019, ho aviaun Citilink no simu direta husi líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão no komitiva iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, Comoro, Dili. Jimmy Fernandes, Clementino Maia, GMN. Ita-boot sira akompaña uitoan informasoens importante husi semana ida-ne'e. Hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu ba produsaun programa ida-ne'e, dezeja bom domingu ba ita-boot sira, ita hasoru malu fila fali iha semana oin. Adeus.